Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Action Radio Philippines, Standard Time, las 10:09. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Royal True Lemon. Epic sa sarap, epic sa kulit. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili, ginlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol! Aksyon Night Patrol Field Reports. May gabi sa liwat, kamusta naman ang maparanga naman tagpalamati, Region Wide, magapalagad kita sa Labilin, 48 minutos, karong adlaw, Biyernes, Friday night. Petsa 22. So, kadasig lang sang mga inadlaw, no? Ilan na lang, 33 dias na lang nabili, no? Paskwa na. Nag may nabilin pa kita, bali, sirado, 40 dias. Nag-sugalawon ta ang bagong tuig. Ang pamangkot, ano naman ayhan, ang kapararan nga nagaulat sa aton sa masunod nga tuig.
Biyernes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdurong sang pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report blatter entry record of events opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa aton sining kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang atong sinimata kadulungan oras sa kagabiyon ng atong sining Patrol 3. Ato na ba na patrol liwat naman nga magalambiyong sa pila kabahin sang Metro Bacolod liwat naman naton nga bantayan, liwat naman naton nga himulsuhan ang Friday night. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon, anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder. Back to back sa atong nga piloto Action Nani Kirao. Ato mga pagbantay sang pinakaulihiman nga mga balita labas sa international kag national. Monitoring Center sa Action Radio Bacolod News Center Boylog nato ng puwersa ni Action ang Defensor. Of course, dahil magkita sa ato sining nga mga technical partner diri sa Studio A Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Henry S. Polgar o pod kay Sir Elray Gotilios. Aton sining nga IT experts dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Syudad Sangbago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinahanglan ang inyo sinialagad ang Kurman Action Night Patrol Program Lunes Tob Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin 45 minutos nga pagpangalaga ninyo palatuntunan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Ang unang kabahin sa ato sa pagpalagad, ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred Smart. Nakahibalo wala kamong ang Dr. Alfred organic ingredients. Wala inisang preservatives, wala inisang artificial coloring, kag wala sa artificial nga baho. 100% organic kag natural mangosteen extract manggaranon sa powerful antioxidants. Ang high antioxidant sang mangosteen ang makatap na sang cell damage. Ano pag ginahaulat nyo sa inyo nga pagpamalaklon every time pagpaligo, gamit git. Gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ang ini mga bahay sa ato sa pagpangalaga ginadulong sa iyo sa kalwan sa check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Katuan nyo lang, pamasyaran nyo lang Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension. Kagdaraman mismo sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan na vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo sa balatian nga napayo. Amo ini ang amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Sa bisan diin lang nga butika, ilabi na sa tanan nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas dulot sa vitamin D3 sa labis. Pwede ka mo ganit ka text Pwede mga mo ka call
Sa ila cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, lunes hasta biyernes, o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara dira ang ilaw. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Yan yung pinaka-latest nga lakas ang panahon, bagyo nga si Sara. Si Bagyo Sara ginapabot nga magbabay na. Magbiya na sa Philippine Area of Responsibility. Buwas nga adlaw Sabado. Kag mahimo na lang ini siya. Kag posible ang direksyon sinisunod sa forecast ng pag-asa. Do pakadto ni siya sa pungsod Japan. Ining bagyo nga si Sara ulihi na si Platan sa kalayoon nga 530 kilometro na aminhan na sidlangan sang Basco, Batanes. Nga may kabaskogon nga hangin nagalabot 85 kilometro kada oras. Katon kaysa may ara nga pagmulumadlos nagalabot sa 105 kilometro kada oras. Wala na sang signifikanteng afekto ang bagyo bangod sa kalayoon sini samtang northeast monsoon. Ang nagadala naman sa pag-ulan-ulan sa kabugusan sang Luzon kag easterlies ang hangin halin ini sa nasidlangan nga naga-afekto sa area sang Visayas kag naga-afekto sa area sang Mindanao. Sa weekend, si Bagyo Ramon ang nakagwa na ya sa Philippine Area of Responsibility suno sa forecast sang pag-asa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Oy, halong sa mga motorista, ba mo ni perming ginasulit-sulit na basta kani gadala kamo sa lakyan, na binigid tagduwa ang rueda, motorsiklo halong kita kay may mga kaso naman sa mga vehicular accident nga ginarespondiran ang aton nga mga kapulisan sa pila ka bahin diri sa syudad sa Bacolod. May mga bulubagras, di ka na mabalian, di na mabuka ulo mo kay baw sakit na nakakabudlan na iya batsagon kag dumdumon. Halong kita sa pagmaneho sa aton salakyan, ilabi na gid ayaw na magdala sa lakyan kung nakainom sa makahulubog nga ilim nun. Ayos! Ini kabay sa ato mapalagad gano'n man sa inyo sa kalawa. Swabe ang aroma, swabe ang timplada, kag swabe ang sabor. Makabulig pa panubo sa inyo kolesterol. Muna yung sikrito sa Santon Plus. Santon ako ang mabulig pagpanubo sang bad cholesterol. Bangod sa protein nga upod mo sa kada timpla sang Santon Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang ini mga bayan sa ato balagad, of course, kinadulong sa iyo sa kalawan sang mighty. Kanto si Bosinio 14-14 sa panit. Inang pilas pala ko dudugay mag-ayo.
Ang katapat sila Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Magabulig inistaran nga mga skin diseases kag allergies. Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Nga kombinasyon. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una ka ba sa ato si Balaga de check ato sa nga Patrol 3. Nabara Patrol, hibaloon na naman ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa paglibot-libot ng aksyon dyan Diaz. Hampay sa mga obra sa gobyerno, buwas Sabado wala obra sa mga estudyante, way man klase, may solosobra ang balon, rekta sa mga balay Ilimnan, kag balay Kalingawan. Balay Kalanan. Yaring observation report sa ato sa Liga Patrol 3, Nabara Patrol, sitwasyon sang Friday night. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Dari sa aksyon dyan diya sa Patrol 3, dyan may gabi, dyan pes kawin. Magandang aksyon na rin sa itong tarang nga mga kaaksyon. Yes. Karon nga gabi, yes na yes. Medyo matulutog na mga aton nga panyempo. Tito na kayo lapit na nandun na mahalok na sa bulan sang Desembre. Yes. Lapit na aksyon na rin ko. Pero karon nga gabi, ang palibot sang sarad sang Bacolod makita nato ang kamauserbaran. Medyo masuloko sa kuman. Ang pila ka mga balay karanan, balay Ilimnan, dikto na amta sa norte nga bahin sa sarad sang Bacolod. Medyo madamo-damo man nagalakaw karon nga gabi aksyon na rin ko. Pero binaklanay sa mga parol at start na pinakakabit sa mga classroom sabi sa mga bulutuan. Okay. Nag-iban pa, nag-amat-amat naman ang surek nga nagadagsa, no? Amo naman subong ang nagpinamakal sa mga ibo na bladana, ubra na yung mga Christmas lanterns. Okay. Kumpara naman yung mag-ubra ka, medyo ma-OT-OT pa na siya, no? Unless, kung gina-require sa narek, ang mga indigenous na black, ay mahilig na iba niya magbakalya sa mga ako mapaubrabe, mga gamit, mga pizza, mga mani, usually mga munggo, mga kanadanandan sa mga bulutuan, especially dito sa mga layo-layo na blang lugar nga doon hindi inaccessible. Okay. Ang mga gamit, actually, mga plastic kag iban pa, no? Pero ang isa din naton nga talupangdan, ama pwerte kaya ka-epektibo, pwerte kaya ang resulta sa timatigang one-time, big-time operation sa Land Transportation Office. Kamusta na, wadakpan? Kay na, pwerte kramo sa nagkradakpan, pwerte mga kapisan, hindi kay Sir Tampo Ruben Tampos ng LTO Bacolod, nga wala higit palampuwas ang norte kag sur. Ang sur dogin birag ito kagapon. Ang norte na not man karon nga adlaw sa narek, no? Balos-balos, ha? Balos-balos lang sa sobrang kahanot nilang sa narek pati lalaki nga minta na droga, dalasa. Ano ito ginadala sa report na sa hapon dari sa Aksyon Bacolod particularmente na sa Aksyon na report afternoon edition. Itong lalaki ito ba nga nagparagyo pa siya sa checkpoint Aksyon narek. Checkpoint ko niya kay Tio. Kaya kaya Tio, ito checkpoint na nila ng lockdown. Okay. Kaya sa rin sa ng joint operation, the LTO with the help and assistance ng police, no? Ang police, ang MPG Action Direct, no? Mobile Patrol Group? Mobile Patrol Group, ang subundra, pagkawalo ko, I think, di ba, si Police Lieutenant Rondel Tapang. Deputy. Ang chief nila si Police Lieutenant Colonel Adonis Rosales. Si Rosales, ito subong no, ang hedra, no? Kaya mo ito sa Rekina, pagka, no, to, nadakpan mo ito lalaki, kaya obvious manggit sa gali. Ama ko mo pamangkot sa isang personal na Sir Tampos, ang iya ko na tsurado, hindi mapakalibla. Pakitaan sa dokumento, kundi na dokumento, mga iya drabi nga mga rehistro, lisensya, nga driver's license, ay do hindi siya mapakalib sa direct. Pero may driver's license kag may rehistro gid motor ito kina? Ba kompleto gid? Kompleto gid sa ganiya. May driver's license ang ipakita. Galing kayo hindi to iya tsura, hindi man to iya driver's license. Ay, gali ka te. Tabo. Amo to tabo kayo na medyo siguro do get-out na siya bala. Kita sa simpo guro do may likwa nga pwede takadlaga na o. Te. Kaya
kaya kita sa likod, tumalagan, saksaring mga to sa may lopes mandalagan, to lang. Oo. Paglabot niya sa lopes mandalagan, wasa ko na magdaong-daong, may polis tayo nakastandby, kadumdum kang ginapang deploy ni sa mga dalanon ng mga kapulisan. Ano to nga mga beat patrollers? Oo, mga beat patrollers, sige, paramtang ni Colonel Binyas. Oo, te. Ati, aktibo, pagkakita, yung kuro nga nagadalagan, ining lalaki, playa ba na sa rek nga ginasugata, gisugata, magkagin anong liog para hindi na makahulag pa. Oo, Tigil pa, Chris. paeda yun eh. Oo, te. Pagpapa, at ano mo talaga kisa, kuha daring wallet, pagkita sa wallet, guys, sus. Isa lang man to kabig itself, transparent, plastic sachet. Shabu. Apo, ang accelerate, ang lagko ko, blaki, di o daw, wala ko na bukit mayo. Ay, Ang pagganitong, sipad-sipad. nasulod niya sa big itself, pero ang iyab lang ano, kadlagko pa yung isang bato sa sulod. Ah, okay. Nga wala pa na pang bukit yung mayo, actually, bagong kuha siguro, ano? Base. Di may kwarta, ito nga dako pa itong bit-bit nga kwarta. Pila? Kaina ito may labot, siguro 5,000 pesos nga papilo ng dalaya kaina, actually, Binta? ambot lang kung binta. Ito hindi sa magako nga nagabaligya sa, pero ako yung sa kasabat sa makulod Gagamit nga sa? nagagamit sa illegal nga droga. Okay. Galing kay bangkot sa namon kung sabuna, hindi sa kuno, sa kuno kabalo ko, sabuna ko rin di. Ba, pantali Kaya ka. sa polis, ano Style, ni? ah. Osalek. Masaya nga naman, nugay ka ba? Siya, masaya ka naman ipalantiran ka naman namon. Gani, ano ni Osalek. Hindi to sa magambalambal nga plantira, nagsareke nga. Damo tao eh. Pagka damo, sa taos plibot, ka nakakita. Damo pagbukas witness mo. eh. Damo witness. Ang isa to nga naka-witness, ang nagapatamyaw si mo si Sir George Valencia. George Valencia. Upod mo na ako na dito sa Banoas ang San Enrique. George Valencia. O George Valencia, sa Enrique. Taga San Enrique. Taga San Enrique, man. Ato siya natabuan now. Isa tong gwardiya sa Enrique dito sa Lupwes, gali. Okay. Guardia sa Lupwes. Grupo mo to na dito sa sa San Enrique pa. Oo. Si Manong George Valencia, naga-monitor, gini ka nagabi sa action. Ba, may gabi na patrol. kay nung George Valencia kag sa pamilya sa San Enrique. Okay, naging palapitan niya to na mangkot sa tato na yun. Ako ka ba na pabalo sa kanya kilalahay ka mo ka nga daw. Okay. Te, ano to? Ano da mo ginakuha siya to? Masya mo? Isa naman to ka big hit sale transparent success. Ano ko na to? Baligay ito kung konsumo. Ang dito pag ako, kung gamiton niya, kung ibaligya, isunere, kaya iya naman ko na yung plano, kadto sa Robinson. Kadto sa Robinson, babakal sa consort. Wow. Baka sa short? Baka sa short po ang sabon na recover sa bulsa sa Dilargo ya? No. Nugay ka na style. Na-recover sa wallet niya, Daw no? ka bahol sa style ya? Yung bato hindi to yung motor galing nga single. Ano to? Marami lang to sa amigo, yung taga-tanisay man. Ginulami lang to. Yung sa rek. Te, part na sang ebidensya, recovery? Oo, part dito sa ebidensya. Hindi ganito mabuyan ganito. Hindi to mahatag sa iba na. Kaya di una, besak sa rek ang motor to, kulang mga rehistro. Okay. Sa mismo, wala sa may driver's license. Kumplito gid siya. Oo, ikadwa to, binili niya pang motor, saya nagdalagan lang. Ibunlagan nga mo sa buka. Oo, kung nakaluwas mo gito sa, itip gito sa tagiya ka motor. Kasi may tao, gusto yung motor. Kinalain ko sa mga tagiyato sa motor eh. Naglalaing itong lalaki, posible ito. Kasi iya to, pinakabudlayan ng motor nga to. Katapusan niya, ginpadakop-dakop lang na isang lalaki ngayon. Yung nagdiri, ang iya pag mo, diri git sa naglamay sa lakson. Damo tao na sa laksyon na. Oo, vertigramo, wag siguro ka mo, take nga one time, big time operation ng LTO. Yung kabalo siguro, di ba? Siya nag-skirda, pato nagpangita na sang direksyon. Oo, posible naman sinalagi na to sa San Juan o kung sa may Banago, Blang area. Galing kayo, wag siguro ka mo, take nga may nag-operate, galing dira ka LTO, at disgrasya, kaya. Kaluluoy sa Kaya wala ito sa ma-charge sang wireless motor ya kag driver's license. Ano charge to? Ang sabong nga nakuha siya to? I think both action, Eric, no? Okay. Kaya una, may violation sa traffic rules. Kaya ginpalagyuan yung LTO personnel. Okay. Kulang pag sa dokumento. Plus pagid, Nisabo. kaso yung pag ini-action, Eric, kaya tinakuhaan sa drugs. Although, ano niya, ng possession, Section 11. Available mo na. Mga Available, 120, 180. 180, guro na kay 5 grams. May ano pa siya ni? Bulubug at ng gramo. Oo, kung depende sa kabukaton sa gramo mong. Tingin, ano ni Goro, although available ini siya, pero tuluoy, ginis manong, ni Tingin kumatamaan luoy, sa mapalamungol na sa isang problema yun ha. Ini kung wala ni sa wala
sa monitoring sang kapulisan. Oh. Kag kung nadakpan na ni sa, ibutang ni sa naman sa watchlist blaw. Taga din na siya, taga Bacolod? Taga Talisay, gini sa Oh, Sarek. pangayaw. Mayo, taga Barangay Zone 3, Manong Okay. Kaya mo to kayo na recover siya sa isa ka sa sa legal ka droga. Naitip gid sa no. Naitip Pero sa- ito, congratulations gito kina sa nagpugong gid ba siya actually kamakon mo pati ka na kong laki man mo mas grado man. Oh, gani. Ining 46 years old. Tinakaya man kainan ni Patrolman Kenneth Sevilla. Ti kagi mo guro kanguro, basta nakagi man sa karate, bla? Di pag-iambot mo yung nakakaki sa karate, pero pagkita ka nung nagadalaga na sinugata yung dalaga na kagin control eh. Ba, Mayo tigin gid si- gin grip ila gurong ulo din, dako po na ulo. Oo, dako pa liog na. Baw, Tanda si Sir Sevilla, guro Patrolman Sevilla, pag dako liog. siguro. Control din ang kamot, napapa, ina nagsarek. Puerti, no? Ang aksyon guro mga probinsano. Kay kung mga pigaw-pigaw mo na, kung amo to kadako kay mano, to budlay mo na pahapahaon sa duta. Oo, hindi ako ka ginagsarek. Kaya tigbalsado man. Oo. Pag pinamugay, pag mga umalit kayo na, wala mo to ikaw si Sir Sevilla. Atod? Oo, ikaw yan, ang lalaki. Kado ang lalaki to puro tulunang yang rawas to. Oh, si Sevilla, tilo-tilo, kaya na mo ko nito, perfect ni guro nga pagplastar, yung pagdakopya, ano yung sa lalaki ay, no? Hulos to ala guro ang lockdown niya guro sa liog, bla. Ani, pag lockdown guro, diretso apa, bla? Nan. Diretso din na anong likod, ang kamot sa likod. Oo. Pusas din diretso sa direct. Baw. Aga manogado ka, naming aksun do ka ang probinsano. Kuan guro na kuan gid may guro sa kuan bla sa pangamot. May pangamot guro. Oo, Sa kana, pangamot. ano guro, nahanas guro sa pagkamo na practice sa mga, Mo gani. mga martial arts, mga Gina, defense. balo ka ang ginakuha mo na mong gina-traininga mo na nilang paano mag-handle, magdakop sa tao bla. Oo, mayo gito. Paano ka magdakop sa tao nga mapusasan mo dayon bla. Ani, ang post lang, tapos ko mga delikado nga mga tao, wala na tandaan nila kung paano nila i-control, paano anong ilang alternative kay mo on, Gani. para hindi sila matamaan, hindi man sila mapilasan, Nan. hindi sila mabalikan ng sarek, no? Di Oo. ba, yun ako may mga amo sila nagkaangay kay Patrolman Sevilla nga nagabantay sa libot sa surat sa makod, mga ginpang deploy nga mga beat patrollers Oo. sa aton nga mga kapulisan. Actually, kami first time kami nakakita ni Police Major Humukon, bla? Ang bagong hepe Station 4. O, magong epe, si Police Major Renante Humukon. Do hari na sa saklan IPPO bla mo. Ang batasan niya, sunarek, do aklanon, gid. Nga man. Pero teka, layo pa lang gang irit na, wala ko ganin nakakasurat ko nga uniform karon nga gabi. Oo. Pero ay pili ya, ma-record ka man tayo, smile siya, mas mag-great kaya tiyak, sunarek ka. Good. May bago sa nga policy, ang pinakanami, nga policy. Kabalo ka, nagabutang gid sa may gibago sa mandok, sa nagado kabutang gid sa nga dapat for media lang. Gali. Ginabutang sa nga mga copy sa mga blotter report. For Nga media. kung makakita media, Oo. ang directive sa desk officer, yatag mo ng kopya, print out yan nga copy. Ba, do kaayo ah. Dumayong iyang PR sa media mga munagli. Oo, hindi ba nga ikaw mabuke kung may balita. Mhm. Sakso niya sa desk officer kung may balita at lagko. Hatag mo yan ang kapong kopya. Tanan to, ina may mga kopya mo naka-reserve na kadaan. Buti naman yun, no? May multiple copies na siya sa kaya wala tago-tago balita kung baga mo na yung iyaguro din nga prinsipyo naman. Amo na guro yung kuan eh pagparakat sa Station 4 eh. Ani, Be it gamay o kundako basta ginablatter for public consumption ipakita sa media. Taga ikopya ang media. Oo, kumalag ko nga balita man. Oo, amo nang mayo. Ka-provide yun sila yung multiple copies ang sunarek. Kipro kuan man, ano man oras pwede ba tawagan si Colonel? Si Captain? Okay, try ko sa sininga gabi after may clarify ko. Ah. Sa bata, putante, ara lang sa opisina ng sunarek. Good. Tapos, nami, do ka mag-uman nga, no? Hindi bastos, ni bastos. O, yung ginyak sunarek ka mo si Sir Kinaya. Hindi kuan mal edukado. Ay, hindi, gid. Good. Amo na napita nga mga hippie, hindi nila pasundo ng style ni Sabando to sa Spalayo. Sa ito kanikina, nag-accommodate sa nag-reklamo sa desk bla. Wow, good. Okay, may mga misunderstanding guro. Sa akin nag-expect ka kay Tiara man sa paglabay. Tapos lain ni Obraw, ay ikaw po sa patrol car. Sa rin, kaya gusto niya kung maglibot sa monitorya man ng mga polisya. Amo nang nami nga chief of police ni kuan bala inablang maayo mag-accommodate sa media kag kuan hindi bala puguso. Tani man, Hindi okay. puguso kag hindi kuan hindi suplado. Amo nang bako may keep up the good work. Amo nang tirada da at least do
Though at least ang imo pero ikon ikaw nga tao ya do makuan ka man blad do mahuya ka man. Daw nakibot ko kay ina nga doon na amazing ko lang ang pagkabot ko sa kaya gina sa una yung maabot kayo sa police station ikaw gid mamangkot kun din ang blatter mo. Subong niya lain. Duhol kasi imong blatter. Kuan na style kag management ni isang isa ka chief of police sa iya nga pagpungko mo. Ano ka mo siniba si wala ginagsala si Colonel Binya sa pag-assign sa mga bagong nga mga hepe sa kapulisan ano. Gani man. Ay, tisingan sa mga sorong ibang nga mga hepe pag ginagawa Silawan ano ta. Manila mga management style. Talawan ta si kuan si Homoko. Homokon. Yes, police. Ang balo mo si Captain Homoko makatalaga mo siya hindi pa po sundon si kuan ang hipi sa si Palaya. Si sa bando ha. Mo ka ay butasan. Pero may mga may bigay sa mo medyo may edad na sa nga daan. Katatay ng figure nga be. Do ka ano nagid-block sa rek nga do wala pa may kadakong ulo. Na. Kini do ka katatay na kada do ka hindi na do ko nakatabos palibot niya. Mo naman. Sila kay may time na i-guest sa police files. Gani man sa bakay. Ang mga bag yung gini nga sa BCPO I think sa mo ko no. Ano na kuno sa Aklan IPPO bro? Ginasign ko diri no. Ay Tagalog man Tagalog. Oo, Tagalog. Hindi sa kabalo mag-Ilonggo? Kabalo, sagad man sa Magilonggo. Kabalo sa mag-Ilonggo. Pero ba nagkakis aga Tagalog isa sa rek. Good. Anyway mo na, no? Ang ato na rin mga palibot karon gid lamang gabi sa gihapon mga kakson man natong nga panahon wala sa naman nga patimaan nga magbubong maulan. Gid lamang nga gabi mga kakson. Mga kakson na naman dapat ijubantayan nga ulit natin naman sa ato pagpangalagad. Mga balikan magikan diri sa kapulisan. Grade 10 student. Imbuno sa isa ka lalaki sigid lamang nga gabi. Rason, detalye sa naging pa magsumbalita ang matihana sa matihana pagpangalagad sa nga aksyon light patrol. Mga kaakson tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tunlawa sa mga paguyang kung ang paglubos ang ato nimin function ang mahigko nga kolon. Ang hindi regular nga pagpagwas ang higko sa tunlawa sa may dako nga papel sa pagbabas ang ato nimin function ano lang dapat ang imon simple gid lamang. Papas kagon kagpasan nyo ko ng inyo immune function pagi sa adaw-adaw nga kalidad kagarantisa do nga solusyon na kung aton regular nga mapagwa nagatipon nga higko sa aton lawas. Super Fiber nag-aprobado sang FDA Philippines. Baka rekta sa patrol. Pintaglibot sa Bacolod Akson John Diaz. Una sa bato sa Akson sa Bacolod Akson Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Ay, patrol! Salamat kinaksyon na dyan diya sa observation report live sa Patrol 3 na Nabara Patrol. Ang observation report na action dyan diya sinadulong sa inyo sa Karawan sa Central Plaza ng Soap. Puno sa Y Tiling Formula, batok sa mga dark spots. Central Plaza puputi isang panit, ilok, tuhod, kag siko. Central Beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, patrol! Sa sinigabahin sa ato bablagan, i-check na ang mga report na gikan sa ato siring ang mga patrol na unit reporters this time sa ato mga correspondent. Unahon ko ng report ni Aksyon Arnolfo Salmorin, a live report gikan sa Northern Negros. Arnolfo Salmorin, standby Noy de la Cruz, standby Percival Villamor. Unahon ta si Aksyon Arnolfo Salmorin, live gikan sa area sang Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radyo! Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Dari si Aksyon Arnolfo Salmorin, line number 3 sa report. Aksyon Arnolfo, may gabi, please come in.
Action Eric, alas 3 sang hapon, November 22, 2019, may isa ka inahan nga nagkadto sa Calatrava Police Station sa Women's Days para sa pagreklamo ng iyang anak na babae ginakastigo sang iya nga kalib-in partner. Ang biktima nakaangkon sang mga hanog-hanog sa lawas kag nagkadugo resulta sa pagkastigo. Gani ang ating kapulisan nagresponde dayon sang sila nakaibalo sang hitabo. Ang suspect nga amo nagkastigo residente sang barangay Suba, sakop sang Banwa sang Calatrava. Nakaityas gikan sa kapulisan sang pagkaibalo nga ang mga pulis padulong sa iyang nahamtangan. Bisan pa nakaityas ang amo nga salarin magatubang sa gyapon sang kaso nga paglapa sa revised penal code Article 247 sa serious of physical injuries. Direkta diri sa Banwa sa Calatrava, Night Patrol sa Action Arnolfo Salmoren nagareport, una sa balita, una sa Action Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayos, salamat gid Action Arnolfo Salmorin ang iya balita ginadulong sa inyo sa kaluan sang DTX o Galia ang pagtumar sa DTX tatlo ini ka mga anti-diabetic properties. Number 1, charanting nga nakaparubo sa imo sini nga glucose. Number 2, baisin nga nakakontrolar sa imo sini nga blood sugar. Kag number 3, polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Para malikaw kita sa balatian nga diabetes, Balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. may kapitira sa kay Nonoy manggubat sang Robilio Taxi. Ba nagaporok-orok pa si Nonoy manggubat sa Robilio Taxi. May kapitira kay Nanay Herminia Rodero dira sa Barangay 3 Kinatamiaw kag ni Papang Nixon Tahong. Sa kay paring Roger Montalbo, pre, may kapitira sa imo. Kag sa bilog ka pamilya ni paring Roger Montalbo. Retired Police Colonel Placido Hintoleyo and the family, para man Gapa urok-urok man sila sa Action Night Patrol. Alis sa report ni Action Arnolfo Salmorin, sa iluwantang report ni Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Percival, line number 2 sa report press, may nga bipis kami. Mayong gabi, Action Eric, kag subong man sa aton nga suki tag paramati sa Action Night Patrol ang La Carlota City Police Station sa pagpamuno ni Police Major Romeo Embargas, Chief of Police, upod ang local government unit sang La Carlota City ini angot sa ceremony, closing ceremony sa community-based rehabilitation program sang aga Nobyembre 22, 2019 dito sa Barangay 2 Covered Court sang La Carlota City sa pagpamuno man ni Honorable Kapitan Jervy Advincula sa pagsuporta man ini sang ni Honorable Councilor Richard Sebastian S. Benedicto, Chairman's Committee on Peace, Order and Public Safety. Ara man ang presensya sang DSWD, DILG, City Health Office. Ini nga activity action na Eric, tambungan ini sang 30 ka personang person who use drug ukon PWODs. Ini nga sila successfully completed sang ila community-based rehabilitation program ukon CBRP. Ini nga kaiwatan natapos sa hasta mag alas 12 sang ugto kag araman ang paghatag sang papayag sang aton kapulisan kabahin sini sa aton nga mga PWODs diri sa Barangay 2
La Carlota City. Report gikan diri sa police station sang siyudad sang La Carlota para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Dagang salamat kay Aksyon Percival Villamor. Ang balita ni Aksyon Percival Villamor ginatulong sa iyo sa Kalawansang Central Plaza Balaw. Sakit sa kalawasan, sakit ang puson, isan skin allergies, skin diseases, magsanto Babakal, Santol Plus. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi dira sa kay Mr. and Mrs. Ramon and Lilia Taton. Kay Maninoy Remo, kay Maninay Claridad Tampipi, Toto Clark Tampipi, and family tanan sang Gardenville Subdivision Barangay Tangog. Mayo na dira nga pagpaurok-urok, no? Sa kay Kagawad Mitoy Aquino dira may gabi lang ha. Kagawad Mitoy Aquino, gapaurok-urok dira siya, no? Si Toto Blanco alias Negro Soplado ara man gapaurok-urok ha. Mr. and Mrs. Jodot Calves Pamposan family, nagapaurok-urok man. Sa mga taga Isabela, Barangay Aminda, may gabi ha. Natamya ka mo ni Samantha Nicole Mondea. Sakay Toto Alexis Wing Tori. May gabi dila kay Toto Alexis Wing Tori. Monitor sa Facebook Live to. Salamat gid ha. Sa mga Isabeleños, pamilya Anyo, keep safe Isabela and God bless. Selene Marian Anyo, Ramoran, gapaurok-urok man. Kay Sir Hans Alexander, Sir, may gabi dira sa imo. Mr. and Mrs. Hans Alexander and family. And kids, na-monitor gid sa to. Sir, salamat gid ha. Pamilya Hawod dira sa Barangay Bata, may gabi gid. Alin sa kay Yuv Hawod ang panamya. Ayos. Alin sa report ni Aksyon na Percival Villamor, sa iloto sa report ni Aksyon Nonoy de la Cruz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Report. Dari sa Aksyon Nonoy de la Cruz, line number 3 sa report. Noy, may gabi. Noy, please come in. Action Eric, ngayong gabi, ngayong gabi, gisita palamati sa Action Night Patrol sa Action Radio Bacolod. Report ka ito madalas sa sining tinion, gikan ini sa banwa sa Hidubaan, kung sabihin ang atong mga kapulisan sa banwa sa Hidubaan, sa pagpangunan ni Police Major Clifford Batadhay, Chief of Police, no? Sa Hidubaan Police Station, ang nakadakop sa duha tanan ka mga wanted person, ha? Buhagid, subong ang ilang nadaktan, no? Ang isa, nagahingalan ini siya kay Anthony Tupas, 39 anyos ang edad, may asawa, umuluyo sang Purokor, Barangay Asia, Banwa sang Hinubaan, nagapangatubang ini Action Eric sa kaso nga attempted homicide, no? Attempted homicide, natigayon lang siya nga madakpan sa atong mga pulis sa idalong sang supervision ni Police Major Clifford Batadhay, Chief of Police ang Hinubaan PNP, mismo sa ilas ni nga pulian sa Purok 4, Barangay Asia, serve ang warrant of arrest, no? Sa kay Anthony Tupas mga kauturan. Kada ang korte nagarekomendar, no? Sa 2,000 pesos nga piyansa para sa temporaryo nga kahiluwayan si Anthony Tupas nga nagapangatuban sa kaso ng attempted homicide. Ang warrant of arrest din papanaog pirmado ni Judge Mary Ann Carisma Gutierrez, MPCC Hinubaan, no? Kagkaroon ining wanted person nga si Anthony Tupas
yara na sa custodial facilities ang hinabaan PNP na persona. Sa tiyak na bahin, isa pa din ka may warrant of arrest action Eric, no? Oo. Kag nabulubugat niya kay man ara siya sa rank number 2. Rank number 2 sa 10 most wanted person sa panawasan hinabaan, no? Station level. Ara siya sa rank number 2 action Eric. Ining si Elmer Canillada. Elmer Canillada, 39 anyos ang edad, may asawa, kag pumuluyo ini siyang Purok Langka, barangay Kaduhaan, siyudad sang Cabis. Pero ang krimen dari na agluntad sa hinabaan, no? Kag siya yagi dito sa Purok Langka, barangay Kaduhaan, Cabis City na nag-i-start, no? May warrant of arrest ni siya nga ginpapanaw, bandugan na tayo. Okay. Sa pangapanahon na acting judge pa sa RTC Branch 61, Cabancalan City, si Honorable Judge Fernando R. Ilumba, na mo ang nagpapanaog sa mandamiento de aresto batok sakay Elmer Canillada nga nagapangatubang sang kaso nga murder, no? Murder ang kaso nga ginapangatubang sinikag wala sang piyansa nga ginrekomendar ang korte mga kauturan. Nadakpan sa mga kapulisan ining si Elmer Canillada joint operation ni sa taga province nga mga pulis dito sa siyudad sang Cadiz, and of course ang aton mga pulis diri sa Banwa sang Hinabaan nagpadulong dito kagkangay sinasiling ko na joint operation ni pagdakop sa kay Elmer Canillada. Ang pulis nakto nga nagpadulong dito po kinapangunahan ni Police Major Clifford Batadhay, Hepe sang Hinabaan PNP. Kaya subong ini wanted person yara man na detina o kung na persona sa custodial facility sa Hinabaan Police Station. Ang inyong report kato madala sa sininitimion. Direkta kita nga nagapalayag diri sa atong area of responsibility diri sa siyudad sa Sipalay. Sa gyapon, ini ang inyong aksyon. Aksyon, no, de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayos, salamat kay Aksyon de la Cruz. There you have it, live reports sa Southern Negros. May gabi nila kay Inday Casmer Rose Pisong, nagaparok-urok sila ni Kumari ko Rowena Jupines Baquiano. May gabi nila sa inyo. Toto Kirk John de la Cruz, gapaurok-urok masagyapon. Toto Kirk John de la Cruz. Paring kailan sa guys sa Tokyo, Japan nila, may gabi gid. Sa kay Eduardo de la Paz. Nagalantaman sa ito sa live streaming dira sa Jeddah, Saudi Arabia, si Samson Albirio. May gabi dira. Kay Vea Jonathan da. Kay Idol Ojor Limor Otanerda. Good evening. Lenny Agustin, sang Lagasan, Bago City. Pamilya Brillantes. Lola Consing Doria sang Purok Marang, Barangay Madalagan. Tamya kamo ni Jack Balaan Birador. Sportive. Sakay Lee Kidson Castillo. May nga bigay. Lee Kidson Castillo. Sakay Jocelyn Kalamaan. May nga bigay. Sakay Madam Noemi or Naomi Fokuda. May nga bigay. No? Tamya ko lang si Joy Cañete. Halika kay Josephine Cañete. Si katendas lang si Narisa Ruiz Ilare. Si Toto Maymar Fernandez still ang Vice President sang OTTG, ang iya pamilya dira sa Binalbagan. May lang pagpaurok-urok. Jocelyn Liboon Dispoho. Sakay To Flores da, mayang gabi Sakay Juani Mel. Of course, sakay Evelyn Manyoso Rico. Nagapaurok-urok man Kami ako dira si Tatay Dimok, kasi nanay Nining Dasa, Takasan, Moises Padilla. Alin kay Dimokrito Ignacio. Sakay Leia Mary Boscado, may lang pagpaurok-urok.
kay Lorna Diligencia. Of course, kay Nanay Carmona Kahuraw, Leia Rizaga, panamya haling kay Teresita Orita Kahuraw. Kag may kabidira sa kay Annalyn Hevero Apostol, of course, kay Winston Ayan Enrile Dilar, sa Pangasinan, ara siya, tami nila mga tagapunta Taytay, Managid kay Dan Dilar, kama ng Edith Dilar. Kaya na kay Kwan, kay Winston Ayan Enrile Dilar. Sa kay Mabel Istrubo, may gabi. Toto Samuel Castillo Armita dira sa Pasig, good evening. Sa kay JP Ahena, si attendance lang. Si Mabel Istrubo, ara sa Hong Kong, no? Uy, Madam Grace Fus, Madam! May gabi, musta ka da? Huwag kita da? Para na si Madam da sa Kwan, sa New Zealand. No. Hindi siya New Jersey, blam. Madam Grace Fus. Da, may gabi da. Joseph Agaton. Check attendance lang. Ano ako dara si Gigi Salaver. Aling kay Jojo Salaver Lop-Lop ang panamyaw. Sa Singapore, ara si Janie O'Caesar. Mr. Mrs. Lawrence Kididulo, sang Pujaira, United Arab Emirates, may ngabigit, Engineer Arthur Normandy, and family sa Tacoling, sa kay Jojo Arturo Soliano Santander, Pamilya Cuales, kag Miraflores, Kubay Inapoy, Kabangkalan City, tamya ka mo ni Engineer Emmanuel Mawe, Miraflores Cuales. Engineer, ito blangin PM ko sa imo, kasi may latest ka feedback, ha? Kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Sir, may gabi dira sa imo. Thank you very much. Tami ako dira si Mage Jimwell kag si Jude Hamilano. Dira sa South Home Sumag. Alin kay Harry Quinosa Hamilano. Oy, sinday Marchel Espina kapamati sa ton. Day Marchel Espina, may gabi dira sa imo. Tami ako si Papa Tiroy, monitor sa sa barangay Montilla, Moises Padilla. Alin kay Toto Ramel Berden Mamilya. To kayo, Eric Sumpayda, may gabi, ha? Dara sa barangay Amay Coban, Masamorsia, monitor si George Tilanas Guanzon. Hello sa kay Dana Bundak, Annabel Imulaga, good evening. Maninay Jo Salanga. Maninay, good evening da. Maninay Jo Salanga. Napurok-urok yun. Toto Roy Tayhopo na nasawa. Si Lin Huwag. Ay pariente kasi magbanwa man ako eh. Ganun ba? May gabi dira pariente Lins Huwag. Kusi Phil, check attendance lang, Mr. and Mrs. Predinian family, Ginting Biboso, Angelica Divino Ligaspe, Juan Roberto Ranet Delioso Sr., Kapaurok-oro. Si Jude Gales makawiwili, Si Inti Biboso, rada sa may Celine Holmes, Liza Joy Elon Amoroso, Marcos Salibio, paurok-urok isla pamati sa Action Night Patrol. Sa Kailin Kantong dira sa Saudi Arabia, Jeddah, good evening lang. Paguntalan family, Jimmy sa Musis Padilla, ha? Kag Bulad Isabela sa asawa ko Soset Espanyola. Alin kay Jimboy sang Marikina City. Jimboy Similiano Paguntalan. Toto Amado Ladua Jr. and family, happy listening. Dara sa Las Piñas City, Metro Manila, Jojo Salader Lop-Lop. Pacheck attendance lang siya. Manong Oscar Patalya, nasakyan namon gina sa taxi. Sa isa nyo ka maukod ang upod sa radyo. Ay, gali. Siling ni Mr. and Mrs. Sheila Fernandez. Totoo, Paul Fernandez na, mustanday Sheila. Ox lang siya. Si Alexis Wing Torres rin niya, pa-action ko da, boss. No problem. Basta action, matik na. Huwag kita da Toto Wing.
Gapa urok-urok pa na sa pamati permisa Action Night Patrol. Si Manong Ime Lopez ka monitor man. Sige pang laban ni Manang Nilida Lopez gaunay radyo Overtime na nang imo pang laba. Si Manang Nilida Lopez ga overtime pang laba. Si Manang Nilida Lopez aga pang laba. Nagapanguso si Nong Emil Lopez ang naga-bunlaw. Do mahuya man ta. Magabalik ang inyo sining nga pala tutunan ng Action Night Patrol. Adyan ay kasi Nosi Ibok. Gali ka monitor sa ito, no? May gabi na kay Nosi Ibok, ha? Ari lang resulta sang loto, malipatan ko pa. Unahan ko lang resulta sang loto, 658, ha? Jackpot price, wala sa mga nakakuha, ha? 49.5 million pesos. Resulta, loto, 658. 1, 2, 25, 32, 31, 50. Again, 1, 2, 25. 32, 31, 50. Resulta naman sa Lotto 645 jackpot price, wala sa mga nakakuha 8.9 million pesos. Resulta 645, 18, 7, 11, 12, 37, 1. Again, 18, 7, 11, 12, 37, 1. Advance happy birthday para buwas kadlaw kay Eric Magbanua Jr. Kay Toto Eric Magbanua Jr. Advance happy birthday para buwas kadlaw. Magandang buhay, Sir Action Eric. Okay, magandang buhay rin sa iyo. Nosi Ibok, ha? Kamusta ka dyan? Wala tayo dyan? Sa kay Rodney Bonlocsin and family. Happy listening. Balik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat
inadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Balik diri sa tumapalagat mga bidira sa kay again sa kay Toto Nosi Ibok, sa kay Rodney Bulocsin and family, sa kay Toto Eli Guerrero and family, sa kay Miller Sikenya Cañete and family, kag sa kay Inday Christine Aribalo and family. Balikanta pa toll 3, balikanta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari si Aksyon John Diaz sa balik report. John, bis ka ba? Pinato ng isa din ka grade 10 student matapos inisang ginbuno sa naman kalalaki ang kilala kay Lilo Aguilar, legal ang edad, residente ni isang East Homes, Barangay Mansilingan, Surat sa Bacolod. Ang ining biktima naman ni Tobandok Manot mismo sa Surat sa Bacolod Aksyon Ereka. Kasi din sa pinakauli nga pagpangusisa sa atong nga mga kapulisan, ning insidente nagpuntatag ng Lucas 4:52 sinigidamang hapon sa area sa Dalan Malaspina, takop sa Barangay Villamonte, dali naman sa Surat sa Bacolod.
Igason din kung base sa initial nga impormasyon na nakitaan sining suspetsado ining biktima 16 anyos ini siya nalik niya na lang sa rega ginbuno gamit naman abing kutsilyo igo din sa likod nga bahayin sang iya baga left lower side sang iya diri nga panga no kaga nagkangkon man ini isang pinasakamot aksyon Erika sabtang nga matapos naman no komentar sining ni Aguilar ang krimen ginali din siya nagpalagyo so na pa may baloan nga lugar upod ang pinapaniya ka magkalalakinan sa mga grupo aksyon Eric ining biktima 16 anyos ka grade 10 student ang giningagaw dala diri sa area naman sa Riverside Medical Center na manapatan sa nagkakigo nga pagbulong kung tini mga witnesses naman kung mga saksi naman diri ang mga kapulisan nga posible mo gini makatudlo kung sino suspetsado diri sa likod sa pabuno sining grade 10 student action Eric ang follow-up operation karon sa gyapon pa rin ginapatigayon sa mga kapulisan para sa posibleng pagkadakop sang suspetsado. Itagikan sa patrol at naglibot sa Bacolod Action John Diaz so nasabatan sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Night ka. Salamat Patrol 3, salamat dyan sa mga report there you have it, kabugusan sa Papalagat Action Night Patrol Program Biyernes nga edisyon. Balik ini boss Sabado night, same time, same station. Ato sa nga patrol unit reporters in action nga nagpalagad karon gabi. Action Arnolfo Salmorin, Nonoy de la Cruz, Percival Villamor, of course Action John Diaz. Nani kirang atong piloto sa Patrol 3 na para Patrol, News Interaction and Defensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer, Henry Spolgar, backup kay Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, upod kay IT Expert, Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Silang Sambaco, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan, back-to-back kay Security Guard Rene Cordova. Sa ngalan sa mga Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, inyong lagad ng Korman Action Night Patrol Program Lunes, Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa nagasaling. Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat atis magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog na kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!